That's right. The sounds of Samoa. Talofa maloni ko vani tolo atali tomo we ahe mahe ya mai lai vai dato kai hawalolo mai tu i pitenge lima pae amo mure no ei o se pao pao pe pe a ilunga o pe au Te fia o folofon fan Talofa le tanto wantu no ile nei fo i tu lao le tai au ya me se fo yo le nei tai au fo ile alofa mo le anga le o le tua ya o mo fai e ona te ina mai e lo tu so i fo lao le o so ma to wola vai ya fa pena fo yo na fo popo ile so i fo mo le ola ile tanto watu no la matanga fo yo le nei vai aso i tu te manga luenga ya sa fa pena ya o lo fa pena fo yo na Whianga iei mo le tātou atunu. Ia me se ai o le wholonga a mata ia a Samoa i le neiva yaso. Ia pei fo i ona iei ti ute mga luenga le tātou atunu. Ia ma le tau a mataina o le neiva yaso. Ia pei fo i ona iei le nei aso ngafua. Aso lua se ful male tasi le nei o Iulai, luafe lua se ful male lima. Ia fia ai le ala leo male ala ata lau TV Iva, fa pele Radio 2AP. Fa talofa ma falofa tuai le tātou atunu. Ile nei vaenga le tai au ile maleifua mai ai. Ma le tai au manuia tai au tutoa ile alofa ma le anga le leo le tua. Ia me sei foi ia o le tātou atunu. Ia le naua. Mawhai foi o na maleifua mai whanunga le leo le nia sunga fua. Io e au nanga masani lava ia le tātou wala leo le siufonga o Samoa le tuaipi. Fa pena foi ona amatalia lana au nanga masani te ito luaina pea. E a le tātou watunu e pe ona iaile tātou porkalame masani tai au asu te itasi. Porkalame o le Talofa Samoa fifia e fa talofa mo falofa atu le tātou watunu. E a amata mai lava i monga titele se ipa ia se au pito i titi. E a te itai o le tātou watunu. E a me se foi o le au na tofio le tua o lo fa penao na tape so se fata faita ulanga e fia e fa pena foi ona iai le la tu te masani ia o le te talo tuinatu le tua Samoa ia fa penao na manui ai le fo launga le tato watu no ia fa malom fa talo fatu tinam te mama tutua tu plang talavou ia me se le fana witi ia o tupu matmali fa le polum fa launga fa le tua matausi ia me se ia le paia mawalunga le tātou watu nuu i le nei vaenga o le tai au fou, ia ma le nei aso fou, ia il maleifua mai ai whanunga le nei, ia o le nei tai au fou o le aso ngafua. Pe ia na masani ai, ia o le
por kalame masani ai ale nei ale tatou la leo le Talofa Samoa fa penao na te toluaina ma le mamalo le atunu i tai au te itasi ia i tulanga i por kalame whaanga solo ia me se fo il Talofa masani le tatou atunu il malei fo mai ai whanunga le lei ia me se por kalame whaanga solo le tai au te toluaina ia ma le mamalo se tatou atunu ele ngate i Samoa nei ia me se ai ia o atunu e mamau na o lo mafuta ma mai moa ma ua mai ia tatou whaasala launga ia tunu e mamau ia whaatalofa mau folo whaatul tatou por klame ni vaenga o le tai au whese meo lo e mai moa ma e whaafufonga mai aile nei tai au whaatalofa atul tatou wala leo ia ele nei fu i tai au le asunga fua ia le talitonunga ua uso mai le tele le to tele o le tatou atunu o i tiu te mga luanga o le nei asunga fua ia whapenao na amatalia ma lole o nusa i lunga le o tele mafuta mai ai nisi ia whapenao na pe o na whai aso sa ia i tuai a inga po le mutu tele i sala whai nisi o wha moenga ti tele sa whapenao na awai e tuai ia ma lole o nusa i ma lo foi ia le tausi a inga ma lole whai a inga le lei ia na voi wu maea le whai unga le whai aso sa mauai foi se ma lo longa ia o se mafutanga mafana foi ma ainga ia ma lo lava le tausi ainga le ma fai ainga le ia le voi wa matalia le fo longa Samoa ia ile nei fo I vai aso ai mai se le nei aso fo na ma walunga pea le vi inga mal fanetanga le tatu tapa ausili le langi ia fa penao na manui ai fo ile nei aso le na fa fonga le atunu il tatu tapa inga ile tai au pe ona sauniam tapa nei na lana au na ia le tatou to tutuli matuli vai luma o le tua e whapenao na whaamanuia mai ia ma teito luaina lo na nganga mai tatou uma le urufale ma le urufafu e mese foi o le whatamsoali inga o le awhiangai ai mo le tatou watuno ia ma taape I foi ia I tiu te mangalu ai mese ai nisi o a onga leo wae ia pe foi o na silafia le ai nisi o a onga o lea ia o nisi foi o a onga ele o mawhai o na amatalia I le nei vai asu ia ona o le popolenga I le siitia o le tūlanga o le afia I o le whanau ia I le fiva o pona iwi po le dengi fiva ia ai meise ai ia I tū malo o uma o na tui na mai ia mawhai lo mai fo ia le tātumtanga luenga o a onga va lua e ala I le fautuanga ia ma le tualalo ma le mtanga luenga o le soifo malolo ina ia I le tamawhai lea e tu I titia le peti o le soifua ma le ola nei whanau a onga ia I le maualunga ia ma le siitia o le numera o le pepesia I o le whama I o le fiva o bona iwi po le tenki fiva ia I tutono le tātou watunu ia whatalofa toi foi le pito la au ia I susunga I asia onga ulua onga pulea onga le vesenga o whaia onga inisi o a onga ia wa matalia le nei tai au fou ia mese o le whanau iti ia sangi fia foi le whanau lea wa usu I le a onga whiloa I ma le whaia onga whiloa I foi maana wo ia o nisi o a onga ia e o lae tau fia le temi nei lea amata mai a onga amata ia vasenga tasi anga il vasenga fitu ia I la tau ia ele o mawhai ona nga ilea onga mai sei tu malo ia o faleata a vai maunga faleata ia sanganga mano ama ia pio o i tu malo ia I le whaavasenga ia le mtanga ruenga o a onga ia ele o mawhai ona e nisi o a onga ia na o le vasenga valuanga I lunga I le kolisi le e mawhai ona nga ilea onga ia whamalo le onusai ia I le pito la au foi ia whaia onga ia amatalia foi le kuatalo na tolu ia e ala foi ia le taua o mawhauwhaunga ia mese foi o le sailinga o le potu salalau ia wow o pe o whanau ia le whalupe ia o le lumanai ia ma le taitai ia o le lumanai o siu tātou atunu no e kalesia whapea tono a inga ia fifia I whatalofa tuai ia inai whanau a onga le nau o usu I le a onga I le neitai au fou fa malo le on sai malo foi ia le nei vaenga o le tai au dio e pe ona masani ai fanga solongo o le tatou wa por kalame o le Talofa Samoa ia
whaafonga le tātou atunu ia tātou talo le tau pe iona tuina mai le official le vai tau. Ia fuai foi tiu te mga luenga e meise o le whaanga solonga o le nei aso ia pei foi iona o le ai ia le tātou talo le tau ia o tuina mai le official le vai tau e fia e whaatalofa initial malo le atunu le ua mai mo mai foi le ngate lungo le tātou Facebook page ia ma le tātou YouTube channel ia whapena ona mai mo ma whaafonga mai foi le tātou podkalame li nei vaenga o le tai au ia ai tātou se tātou talo le tau ia whaafonga i leo le tātou atunu ia e fua iai ia tiu te mga ruenga ma lava singa o le nei aso ia i le tātou atunu se mai whawhunganga le tunu i tātou tala le tau pe ona tuina mai le official le vai tau talo le tau mo vaenga uma o Samoa whamawina le official le vai tau i tu lae awha le lima i le tai o nei ansunga fuolo sol tasi i ulai lua whelua se fulu lima wingo le tau o au se vili o le mita o polu o lo ofiti ai pe Samoa mai au mai a ao manai timu e awhia ai le atunu o inisi o taimi talo le tau mo polu vaenga matu i sifo falfa pia manono sa e saute sifo a le pata sa fata si umu malefanga mole aso e le leiwing o le tau se i vangana i nei timu e a fua mai sa vili inisi o vaenga talo le tau mo le moteli se la fai mo sa vai vaenga sa e matu i sa le longa sa le aula matu i sifo a vao a sau fale a lupo fa pia saute palauli lata manei afu winga o le tau mole so ele lei winga o le tau se ia vangana ai nei timu e afua mai savili inisi o vaenga talo le tau mo ngā te fale o Samoa whamawina le i tūlai a whalirima i le tai au nei o le asunga fua lua se fulutasi i ulai lua afe lua se fulurima se ia ulia le vaeluanga o le pō asunga fua winga o le tau o au savili o le mata upolu savili mai se sae o loo whawau pea o na awhiai o ngā sami o Samoa. Ngā te whale mo ngā sami matu mule so o le aangi le mata upolu savili mai se sae e se fulurima i le lua se fulurima kilomita i le tula o ngalu e lua i le lua tesima le 5 mita le maululunga. Se vainga ngā te whale ma o ngā sami i saute mole so o le aangi le mata o polu se vili mai se sae se fulurima i le lua se fulurima kilomita i le itu la o ngalu e lua i le lua tesima le 5 mita le maululunga. Vainga le tala o le tai te minei o lo sua tu i le tai e le fuafuanga i le toe se fulu tolu minute li tu lai se fulu i le tai au le so o le ape ele i le tai o na toe sua tu i le o le tai i le toe lua se fulu ma le lua minute li tu lai fa i le afiafi o na toe pe ele le o le tai le po ana nei i le toe 20 minute i le tu lai se fulu. Here is an update of our morning district forecast for Samoa issued by Samoa Meteorology Division at 5:30 a.m. Monday, 21st July 2025. Situation and easterly wind flows remain prevalent over Samoa with associated clouds and few showers affecting the group at times. An update for Upolu, north-northwest Whalewhaapia Manono, east-southeast Alipata Safata Si Umu and Lefanga for today
generally fine apart from few passing showers in some areas. For Savoy east to northeast, sale longa sale aula northwest, avawa south fale alupo, south palauli lata neyafu. For today, generally fine, apart from few passing showers in some areas. Morning marine forecast for Samoa issued at Monday, 5:30 a.m., 21st July 2025, valid until midnight Monday. Situation and easterly wind flows continues to affect Samoa marine waters. Northern marine and coastal waters for today, easterly wind 15 to 25 km per hour, waves of 2 to 2.5 meters. Southern marine and coastal waters for today, easterly wind 15 to 25 km per hour, waves of 2 to 2.5 meters. Today's tide times for Apia. Right now in high tide, low tide at 13 more minutes to top of the hour, which is 10. And high tide 22 more minutes to 4 in the evening. And low tide in night time 8 more minutes to 10 night time. And that is an update of your morning forecast issued by Samoa Meteorology Division. Ya, lena pe yon whafonga mai le tātou atu noo a tātou talo le tau leana sauniam tāpeneina tu fantasia tu ina mai ya ele ofisa o le vai tau ya pe ona o tā ua le temi o sola ya o le tātou talo le tau lena fua iai tiu te mga luenga ya me se fo yo lava singa le tātou atu noo ya ele nei fo ya songa fua a matau ya ma ua foi tātou talo le tau ia pe tuina mai ia tele ina langi le leile nei yaso ia ai lava ni so vaenga ia ole a fampena on palasia nei timunga ia pe on ia le tātou talo le tau le na tuina mai ia tu fatasia ia matuina mai ia le vaenga ole ofisa ole vai tau le wa tolu minute o tele tu lai fitu ia ile tautua mle nanga la wala leo le si ufonga o sa mole tu ipi ia fatalofa tu ile mamalu malpa ia si tatu watunu ia le na foto ma wa mai tatu fasala longa ia ile nei vai ngole ole taiao ia taiao manuia taiao to ia vole taltonunga ia ni se le mamalu le atunu le nawa matalia tiu te mga luenga ole ne yaso ia mise foi ia ila to all over penanta penaina tulango foi ia ole tio le taiao ia ile au sefi pan keke ia ole au faisan wisi ia me se lava le fofonga tau mafa ia ole taiao ia pole preka fasi pole breakfast ia wa foi le mamalu le tunu le na wa usu i tiu te mga luenga le wa tau mai tatu talafo mai tatu talafo tatu leina ia mole tatu fatalofa ia ile nei vaenga ole taiao ele fafong mai le tātou atunu. Usi mai fafonganga le atunu ia tātou talafou. Sa mniam tāpine ina le vaengo talafou wala leo si ufonga o Samoa le tuipi. E fia lava te whaatalofa atu le nei tūla a elo maia o se whaapoponga le nei o tātou talafou mai whanua. E le whaatanga ina se ofisa whaasala lau e na te whaasala lauina ta walumanga o le whainga palota. Pe a whai e le aise sua whao le ofisa whaasala lau.
e tu ina atu e le asosio le au tu stala ma le au whaasalalau i le ofisa o whainga pālota. O le saunoanga manino lea ni komesina o whainga pālota a fionga to le afoa tu ia Felolo Alexander John Stanley i le wheloa inga ma le vasenga o tu stala. O le wheloa inga le komesina o whainga pālota ma le matanga luenga o leo i se taimi o iluma. E ala i sea o onga. O le a wha amala malamai fo i mata whaio ia leo e wha atino i le aso le whainga pālota. Na wha ailo ai fo i atu ia Felolo i le au whaasalalau. O le amata e tuina tangata e le o iaipe pa whaatanga mai le ofisa o whainga pālota. La tau te whaasalalau ina ina whainga pālota. I no fuanga o le a whaatanga ina i ofisa whaasalalau i taimi o le pālota. Na sauno fo itu ia Felolo. Wai lava le ofisa whaasalalau e ese mai ofisa whaasalalau o lo o restale i lalo le asosel au tustala. E fia whaasalalau ina tau manga o le whainga pālota. E te tau na tu ina atu i le asosel au tustala. Se wha maoninga i le ofisa o whainga pālota mo se pepa whaatanga. Ma o mea leko whakua, i lela ako maingi fo international medias i ko Kongo Samoa ka whainga pāloka. Leko kisira i mele kupu Pasifika, leko whai pāloka ko ia Kongo ia whai pā I mea ia pio ni kise o i kako. La inkarisi o mai. E kaunga hui mai lalo wha malu o kou. O kou la lau fionga ia mako. Ma iso kore mako passes. E ala wufu ila kou e ripoke. Kaunga whape nganga konga luina. Ai lo sau I oso mai lungo oso mai lalo. Ia ka leilo kali po i kali ia. Pawan media le concern mako le jos. Le kou whalapo pokonga i mai ai media mainstream media Samoa. E iei leo le amta i tuina oma no fuanga e whaatino ai pālota. E tawhia oma I lātou e whaasala lauina whainga pālota e au noa ma se pepa whaatanga whaamonia. E toa ono sui tau wao le a tā momo e mai lalo le fua le vaenga whaapu whai le Samoa le papati. Ma le vai aso neolo whaanga solo ai lātou whaala wilo e tu malo o lo iai lātou sui tau wā. E au fia ili sui tau wao whalea lili lua. O lo ta mo e mai ai le a fionga a lai fea, lai titi pe a fot sua. O lo o iau na ia ele tau sisel se o manga. Nau e tau tua. Fai a onga I longa. Fa tau alo na noo. O le sisui tau vale tinai tole a foa, lo salia, sa ngā lala ni umata. O le sui tau vā mai le tu malo sa fatalua. O lo o iau na ia le a mio tonu. Fa tau a inga. O le puna vai o swinga. Ma le fa tau o tangata. O le tō whāsa o alo feo umi mene so o alo, sui tau wā me le tū malo ngā ngai whamaunga numere lua. O lo o iau na iai le au wau minuu mafio anga, tō whāloloto, whātāua a inga, maanga wa ai te itai. O le isi sui tau wā, o tuala tele alilii, mai le tū malo sa nganga numere tolu. O lo o iau na ia le tau sisi whainga whāwai, filifilinga mo oti, whātāua a inga, ma le te itai a mi tonu. O sua tanielu sua o le sui tau wā mai le whanga mawhale a se la. O loo iau na ia ta iami o tonu, anga tau safia, fausia le lumanai, tau sisi I whainga whawae. Ma whao le saka ta paue nu u, sui tau wā, vai maunga numere wha. O loo iau na ia le ta I longa, nau e tau tua, tau sisi ami o tonu, ma le tau sisi ile sesio manga. Ewe to la iti sui tau wao lea vaenga whaapu whai ai o loo whaatino pea lātou whaalawi loa ma tau mwhainga uma ina e mawhai o na manu malo mai a lātou sui tu malo o loo tau wai. O loo whaanga solo I ofisa o funu whaavai ngā luenga le ofisa sui tu sele malo. E sa ili pe sa whaonga ina te tau e funu whaavai se leni o polo ketsele miliona. Wa talo sa ngai le ofisa siri langolango vaenga o ati na e mole manuio I tu malo. Unasa viane to ala. Ile au whai ngā luenga te tonu o ofisa o whunu whaavai. Ina ia tuwane uma reporti matulanga uma mana o mia le au su etusi. Mo le mautinoa o le pule ina le leo sele ina le polo keti. E tele I tu malo e le uma I tua lato vai ngā tupe o le miliona luna tolu. E na o le fit se la wafe wa wha matu I le maasina na te nei. Ai o lo tutoe le tolu se la wafe. O le amawhai o na wha matu le tolu se la wafe lea o lo tutoe ale I tu malo. Pe a whai e mai a tutonu le ripoti, o le whao ngaina o le 5 se lau wha se furuafe, mo le wha ngaioina o polo keti I tu malo. O mai e tā pena mtanga lunga tupe, se te ngā tupe whapitoi whale tupe, e teuina malu ai se lenia nei tu malo, mo le toe wha matuina pe a mai al whai ngā whiriwhiringa le atunu.
Ma e le mawhai na wha amatu le se leni, pe a whai e le isa report e tu inatu o lona wha haina. Wa tātou talafou mai vai whanua le nā mōre ni tai au, manu e tere whi au mga luenga la whea ngai male atunu o. Le na ua whafonga le tanto wantunu ia tanto talafou pe ona sauniam tāpena ina ia matu whatasia ia ele mafonga ina tu le tumaita ia matha tau mata whaavai le vaengo talafou ia ile nei fui vaengo le taheao ina ua se fulma lua minute le ua te ili tu lai fitu tau tua fulma leo nanga la wala leo le siu fongo Samoa le tu ipi fia Talofa atu le sunga ia Chris Paulo ia mafuta mai be mai alofa atu from Christian Rosa ia Raisa ia atli lata apia ia nisio na lofa anga ia lo molifo in nisio ainga lo mafuta mai lunga YouTube channel ia be mai ai mai mo mai ai vai moana se malofa be mai tai manuia lo fionga fa mo molifa Talofa atu ia ina i o matua i laulii ia le apai mulianga whapea ma se nani le apai ma lorisoi fo manuia malange ma mama ia o lua malelange mama ia o lua matua. God bless you all ia le sunga ia vai moana se o malo ia o lo o mafuta mai ia i le neva engo le tai au lungo le tātou YouTube channel. Mana ia i ole whaamanatu ia me se foi o tātou talafou nei vaenga o le tai au. Ia i le pito na au foi ia le vaenga o le au whaasala lau pi foi ona ia le whaala potupitonga foi leo le vasenga o tusitana le vaenga o le chores. Ia le ngalu rua whaatasi ai foi. Tui nā tu whaamtalanga tamulumanga ia me se foi. Ia o i unga lua ia le pānota ia e tawana mai ia i whana potupitonga ia me se foi o le vaenga o tusitala ma le au whaasala lau. La tu te whaasana la wina ia le unga mataulubanga o le tātou palota. Le watala le tātou leina lua tasi whalu o lua tasi whalu o lua. Ia whaifoi ona wala au mai lu tātou watu nuu. Ia whaatalofa. Ia ma hapena foi ona tuina atu foi whaatalofa ele ngate ina i o tātou ainga i Samoa nei. Ia me se foi hatu nuu e mamau whaatalofa to ele sunga ia mauma loma na tu ainga nai mafutu mai nai whale a siu. Ia le sunga ia mai lolonga ia ina i le motu tele isa la fai ia peifo i ona mafuta mai ai ia malilatu ainga i nei vailo plauli ia lua ia mesi fo i so tu mua ia o ngasu ia ina i santu paitea ia manisi fo i le malo le antunu ia o long fai ona mafuta mai fa vela i nei fonga ai fale ula ia mesi fo ia o tinai lita ia tina fo ia ana lo mafuta mai nai tu fusi ioi e ona filena ma uai fo ia telefoni ona tapisa fo lungo le upenga tu fai langi ia ona filena la wai nisi o tosi tofinga le tosi tofinga ia le tatu e kalesia me tutisi ia inai funga ia pe ia o vaenga ia tele na tali ia nisi o i unga fontanga e kalesia ia o tu langa o tusi tofinga vaenga fo ia o ai fai fe au ia tu lo o ai fo isunga i fa fe ngainga mfale tua tausi matanga luenga ia me se fo ia nisi tofinga ia sava bena o tau ave mai nisi o fai fe au ia le na wa ave nisi ia o nisi fo wa malolo manu malo mai le ngā luenga ia o nisi fo wa ave ye nisi to finga pe o to finga sea ia me se fo fai lo tusi nisi o sinoti ia pe o vaenga na tele ina na ona vulingo de vaenga ona
tuli foi le mamalu le kalesia ia me se foi ia ole avavai foi nisio maftanga mafana ia o nisio sunga fafia inga mafale tua mala tu e kalesia ia sanga lue ia a fa penaona minoia tu foi leisi to vine o nga luenga a pusi tia leisi to vine o nga luenga fa pena foi ona fa wawai ia le val awina ia pe foi ona iai ia le tawasuina o le puna vai o le ola ma le tana ina o le fina ngalo le tua pe foi launa iai le aso anafi ia le foi o mai ai foi mal conferenisi ia ma le fontanga le kalesia metutisi ia to italia foi la ia o nisi o le fontanga le tausanga foi nisi foi le o mamalu o le kalesia sa malanga mai foi ia tunu e mamau ia ma ngai mai foi le tatou atunu ia wala val fa mo le nei fa malo fa manuia le tu e foi nga malanga ma le tu foi atu foi e mai se foi o nga buenga o nga lu e atunu e mamau le ngate isa mo nei o lo tape foi le tatou e kalesia ia o atunu e mamau wa pe o isi ia va enga fa mo te tele na mau popo ai e kalesia ia mai se foi nisi o au lotu ia ma tanga luenga foi ia o vaenga fa penei le tele na ona fa tu tei e tu sanga te tasi me se foi e o fontanga i malua ia le foi na ia vaenga fa pena ia fa malo to foi i laulau a fono i tai ia o tai o kalesia me se foi o presidente ia male no fo atofi ia mo lunga i kalesia me se foi nisio e kalesia sa fa tu tei nisio la tu fontanga ia me se foi le voi na maua lena faia le fontanga tele vo ia le tatu e kalesia le nei worship center le mulino o ia mini songi le voi na le to tele voi ia nisi o le malo le tunu sa fa pena ona moli mawina fa malo ia o manto tanto ia eu fatasi ale tatu wanga no ia pe e malu foi le tatu le tala le tatu wanga no vai nga fa pena lewa se fulu fitu minute le bote ile tu la fitu se sina fa fianga o le tai au te liu mai fa wa tanto por kalambe ia o le Talofa Samoa le nei vaenga o le tai au o le asunga fua los fu maltasi le nei o iulai lua felua se fulu lima tama mtene tuai o le poto nofo ia ma le tatou fa fianga le nei vaenga o le tai au Yeah.
Marie, tangi fa, Marie, tangi fa, ta fai fati te fa, ai se ta tai wana I lole a fe ai mua o. Marie, tangi fa, ta fai fati te fa, ai se ta tai wana I lole a fe ai mua o. Talofa Samoa. How are you today? Do you remember me, baby? Can you come and play? Well, ever late for a long, it's all there, Mali. Jane air Saudi. Say hello to Maya. Talofa Samoa. How are you today? Do you remember me, baby? Can't you come and play? Whatever late for a long, it's so low, Mali. Take the air, Saudi. Say hello to Maya. South Satan, tia, lauta vale. Mafa along, ese on the radio. South Satan, tia, lauta vale. South Satan, ever, I may you. See my king of Samoa. Mama yole aso, wo ile ole sambi, tene e asawia. You're my only honey. South Satan, ever tell. If I'm the tongo, ota myself I live tapi for a long. South Satan, tia, lauta vale. Mafa along, ese ole radio. South Satan, tia, lauta vale. South Satan, ever, I may you. Sulu, lele manue. Sulu, lele manue. Sale la siva, lele manue. Sulu, lele manue. Sulu, lele manue. Sale la siva, lele manue. Sale la siva, lele manue.
wala leo numero tasi Samoa. 2AB le si ufofongo Samoa. Vala au mai le vaenga le marketi. Mo sau whaala wiloa e fia whaia i se tau whaamali loto. Maua le whamama avenga. Mo oe malau bisinisi. Ua so ai Samoa, Amerika Samoa, toke lau, malelalangi atoa. Iana la leo a mo 5 fao, fa mo iwa tasi tesi maletasi, iwa lua tesi maletasi, maletasi o fitu tesi malefa. Vala au nei loa i le telefoni. Valu whaalua ono tasi fitu. Ma whaafesili mo le vaenga o whaalau wiloa. 2AB le si ufofongo Samoa. Numero tasi. Puipuinga wa fiango le pesi ai o le whaamai o le dengue fever. Ia matua whaatamai e no whanga uma e tautu ufua mana no whai namu. Whaamamala pisi mau tauta i ta whaafale. O na ole nei vai tau o timonga. Ua vai ai le tele o vai toa. Pauta avale maisi me whai tino e toa ai le sua vai. Ia matua whaamama vai anga uma nei. Ina ia tau fi ai le pepesi o le dengue fever i le atunuu. Tātou ngā lulu e whaatasi, mo se Samoa maroloina, mo nisi whaamatalanga, whaafso ta intanga ruenga le soifua maroloina, telefoni ono varutasi o. Maloto ina, o whea e usupo ie. Ke o te alua tupole asi la me ta pisa mai ngā tai le whare komiti. Whalongol vai ngā lua polo kikian malo, la fwoi wapo e kumkumu e ngā kai. Mananga te le ala, awano le leia le si talo sanga ia e mo se masini fo ili e vidi ai la au. Te lo se whalo lolo mau i masini ia. Oi papa, ke haru sa o alai vai teli, ili whalo loa mo whatoanga. Te mawai masini le lei, masini anga ta o oi e kuai. Tai te le lava, o te alua tu lai le whare komiti talo sanga ia. No ti e lo le i vai tele se i mata i e masini. Fio mai lo i tātou la lai funga lei vai tele wha peasa le longa mo le motu tele i sa la whai. Pe wala au mai fo i numero telefoni 225 251 o wha peasa le longa i le 5 Pe asia se fo i lunga o penga ta whailangi i le mātou Facebook page. Samoa Agriculture Store Company Limited. Samoa Agriculture Store, helping you grow. Talofa Samoa, it's your international son, Tonya Marciano, a.k.a. Samoa. Don't touch that dial, keep it locked here on Radio 2AP, 540 AM, the sounds of Samoa. Bako rin kapagi kukuina ko sa mamay R2AP ang kuwa eya. O bako yay ko elaungan fasa usawa kwalete na 2AP bere ya. Iron mere ngale moya le poetry. Memle. Au mi kile 2AP. Baby anga. Walongo ai la Samoa. Nisi o tātou whawhiwhianga le nei fui whaenga o le tai au, ea, ai mese ai, ea, o le whangasulonga fui le tātou porklame, ea, i le nei fui whaenga o le tai au, ina ua a whutonu fui le i tūlai fitu, tau tōmale ang nanga la wala leo si ufonga o sa mol tu epi, ea, whamalong whatalofa tu nisi o le malo le antunu o le nawa, mafuta mai mo mai fui, ea, e lunga o le tātou porklame, le ngata i lunga o le tātou Facebook page ia me se lunga le tanto YouTube channel ia Talofa mo follow fatu ni vaenga le tai au ia o telena tapisa lunga o penga tu failangi le fusuanga foi lea ale li Ukraine foi lea o sikuma tipua ma le li Britania le na fuafua ia foi lengua e faile la fusuanga ma le alu foi lea o Samoa
ia Lope Soli ai ia Joseph Paka ia pite ia le tau no fusu anga lea ia lea lana faatali loa ia le sunga ia Joseph Paka lea lo voi leo Samoa ia po o ai o sigma di poema e manu malo la fusu anga ia ona lu i loa lea lana fate ia foi le lalo langi le palasi lalo le li di po le li Peritania le lawa lu i popula le ano le Samuel Joseph Paka ia le sunga ia usi fapia ia faisa malo longa lo fatali mai ia po o afia le e fai mai e lo e fata unu e lo ta fusuanga ia o se tala voi lelen tuli loa initial mamalo le antunu ia me se foi le lalo lang ia ile toi foi mai le po le comeback foi le Joseph Paka ia pe foi o lena malo lo mai e foi ia ma tulanga ia na ta penanga le mo toi foi e lunga ile ia i au panga mafa ia me se foi ia le tulanga o fusio le lalo langi le wa umia le li Ukraine ia usi le la tali e loa ia Joseph Paka fa pena ia on le ale aso ia fa tonu ina ia le fusu anga le nek ia ma ole atu li lo foi le lalo langi ia me se foi le so si fuso le lalo langi ia fa pel tanto watunu tapo ia foi faiva o le alo nei o Samoa ia walo na lu ina ia o fuso le lalo langi o ia o lo o fa benano mia le li Ukraine le o usi ia ma oni se talo ta longo lo benana tupu lalo langi ia le pe wa tuli lo foi le lalo langi ia me se foi tato watunu ia me se foi o Samoa ia ona foi o tau mo fainga o le alo nei o Samoa ia wa lava ia tulanga mau molunga ia o le nei foi ta longa le fai pelenga ia tato se mai foi por clame fanga solo le tanto wala leo ia pe foi ona ia nei vai ngole tai au ia por clame ia o le top 10 ale 2AP ia pe foi ona masini ai tai au o vai asu te tasi to mua i le top 10 na la wala leo si fongo Samoa fa fianga e o vivinga e o le fio ango solo e pe ona lai ngai al langina e le sunga ia kalaka e seram vai panua o mai vai le lau mua mi usila Samoa o solo le petuta ua e a fio ai le tau fia pasia da tonta mapu bole sala ole anu male mana ia mana tua sala i papanua solo mahiana mua na iona wala e fata anina ele winga e la pato pe io le dico le masina ai po i o mala e fono polo o te wai o le to pasi umo o vai o tua la longa fu apua e ala la i sale utongi o le mama tu o pale upo e pa watu sia i le mawai mata ula papa sale utongi sauna e matama ua taitasi male no koa
pola I whetala inga. Tō pinga tau la papa, I le tō ato, duo tamaua tō pulatou, ma le pale upo le tau sia, o tō o mata I pale ata, ma te yuri I sanga ngā ma le ua I alii, I le sale murianga, sale utomi e, sauna e alu, e ua umata, ma ua tai tasi ma le nokoa, sauna e noko, I lo pale e le pola, e pola I le tofa, e pola I whetala inga. Paale tonu loto, paaiane lo te pasi le maketi fau I savalalo, e te malanga mai ai solo solo, o le anoa ma au te iai, sa iliame I ai so sei e te tali tonu ai, o tamana e whai mea mawhaki sale o tomi e, sauna e alu, e ua umata, ma ua tai tasi ma le nokoa, sauna e noko, I lo whale e le pola, e pola I le tofa, e pola I whetala inga, ia e mana tua, tala I whapanua. Vivianga na mai a kalaka e Sarah ma vivi ingo le fio ango solo. Se le si fa vivianga e a mai a Swan Felice Mikaele e a ma vivi ingo le fio ango whenga lungo le tantu top 10. Ala mona le mai
Tio ai o silinga tu sa tuku o la whao mui wha apea ainga. Alala ta ia ia toa mafua yu molu alo mani e toa. O sana mawhai ngata o te tiwai i lea tu Samoa. Alo sina masale valasi tula i tātou sa paitali. Watailingi ata ua i matangi angi malua e leo selai. Wapau tanu mamanono wa susula o fea ngai ngatau i le langi. Ele oni pa ia mama maluma sani o feo yo le atua i le langi. Ele la lele ia sanga mau mafola i le au wae maunga. Olo o susu pea i loi fofo ngole tamaita na tiliola. Vesulu fai inga senga se olela o kua fo i oa oa onga. Ele ti se fa pupula i mauta le faleta talomo mana onga. Sulu oe mamanula. Alo aneia yo lua faiva. La auli e male au manga. Tafio le fale mafofo la fala. Ato e tu i fea lo fai mea siline i polo polonga. O manu a fai fo mai langi faya lau tau langa. Samoa e la ui a ole vai ua fai le atanga vai. Ole tu i fitina tau pe au mai na liu i fe e ole tai. Toa ole atu Samoa i atula i mai se ilo ilo ai. Le vai singa nona soso a se i taunu i le tua si vino foai. Le i asase e mai le alititai. Le tapua fanua le ai tu fe ai. Ua le ngatala na pule i le tai. E lau ele foi wa se sao ai. Ele i ai a fata fai maula wa tafili tai mai. E tangata i le aolo na tino mai ai liu me a pongi pongi ai. Vivi ngole fionga tanunga manono i lungo le tātou top 10. Lawala leo si fongo Samoa le 2AP hea whapenaona teitolo ina fo fianga. Sika sui fefi loyo le nei vaenga o le tau. Se le si fianga mai le li ia puni ma tamo le whaasaulala. Fo io le muanei, ele tau mate peni pese mai fea, a ia malama, o lei ano foi le moana, o lei a fai anga tau a sai le tai papa uole, sua masanga, o lei a lava o le ngatai fale, Etaele lava ile taifana tautai ai lava sauma afe olei a lava ole ngatai fale etaele lava ile taifana tautai ai lava sauma afe.
le vele wati ale tautua mele nanga la wala leo le siu fonga o Samoa le tu epi in loa ua toe 5 minute o Natale o le itu la e valu i le nei tai au tau alunga le tātou top 10 whawhiwhianga nei mai le malo fou pai late e teru ma le whawhiwhianga vivi inga le fio anga wa sau ia tamam tino le ngata ula. Isau ia tau le ngata ula ole a fo I o ua mali e la ufa alo alo ole a o fo I ua mali e te umalo. Sion whawhiwhianga le ni vaenga le tai au tautua fwy ma le nanga la wala leo ia le siu fonga o Samoa le tu e pipi fwy o na whafonga mai ai ia i le ni vaenga le tai au talitonu ia ua telefoni o na ia i la tunu i whanga solonga ia misi fwy o ngā luenga o le ni tai au ia ma le ni fwy a sunga fua a solua su maltasi le nei ia o iulai loa whelua se fulima ia ua taulunga le tātu programe le na
ia o le top 10 na wala le o siufonga Samoa le 2AP. Ia tātonu mali tulai valu ia o si mai whawhonganga le tunu ia tātou talafou lona tois whaasalawina pe o ni sauniam tāpenina whongai nātu ia le sunga pulu tumaita ifo ia matha tau mata whaavai o le vainga o talafou. E whiawhia lava te whaatalofa atu le nei tūlā a elo maia o se whaapoponga le nei o tātou talafou mai vai whanua. E le whaatanga ina se ofisa whaasala lau e na te whaasala lauina ta wanumanga o le whainga pālota. Pe a whai e le aise suafa o lea ofisa whaasala lau. E tu ina atu e le asocio le au tu stala ma le au whaasala lau i le ofisa o whainga pālota. O le saunuanga manino lea ni komesina o whainga pālota a fionga to le afoa tu ia Felolo Alexander John Stanley. I le wheloa inga ma le vasenga o tu stala. O le wheloa inga ni komesina o whainga pālota ma le matanga aluenga o leo leo i se taimi o iluma. E ala i sea o onga. O le a wha amala malama i fo i matawhai o ia leo leo e wha atino i le aso le whainga pālota. Na wha ailo ai fo i tu ia Felolo i le au whaasara lau. O le amata e tuina tangata e le o iaipe pa whaatanga mai le ofisa o whainga pālota. La tau te whaasara lau ina aine whainga pālota. I no fuanga o le a whaatanga inai ofisa whaasara lau i taimi o le pālota. Na sauno fo itu ia Felolo. Wai lava le ofisa whaasara lau e ese mai ofisa whaasara lau o lo o restale i lalo le asosial au tu stala. E fia whaasara lau ina tau manga o le whainga pālota. E te tau wana tu ina atu i le asosial au tu stala. Se wha maoninga i le ofisa o whainga pālota mo se pepa whaatanga. Ma o mea leko whakua, i lela ako mangi fo international medias i ko Kongo Samoa ka whainga pāloka. Leko kisira i el mele kupu Pasifika, leo whai pāloka ko ia Kongo ia whai pā. I mea ia pio ni kise o i kako. Lai inkarisi o mai. E kaunga ui mamai lalo wha malu o kou. O kou la lau whionga ia mako. Ma iso kore mako passes. E ala go la ko e ripoke kaunga fato en anga ko ngalu ai lo sau I oso mai lungo so mai lalo yo kale lo kali boy kali ya pa wan mi le concern ma ko le jos le ko fala po ko ngai uma mai ai media mainstream media samo e ye leo le amta ituina o mano fuanga e faatino ai pālota e tawhia o mai la towe faasala la wina whainga pālota e au noa ma se pepa faatanga whaamonia. E to aono sui tau wale a tāma mo e mai lalo le fu ala vaenga wha upo whai le Samoa le papati. Ma ala vai aso neolo wha anga solo ai ala tau wha ala wilo e tu malo o lo iai ala tau sui tau wā. E au fia ele sui tau wā o whale ali li lua. O lo ta mo e mai ai le a fionga a lai fea, lai titi pe a fot sua. O lo o iau na ia ele tau sisel si o manga. Nau e tau tua. Whai a onga ilonga, wha tau alo na noo. O le sui tau wā le tinai atole a foa, lo salia, sa ngā lala ni umata. O le sui tau wā mai le tu malo sa fatalua. O lo o iau na ia le ame tonu. Whaataua a inga. O le puna vai o swinga, ma le whaataua o tangata. O le tō whāsa o alo feo umi mene so o alo, sui tau wā mai le tu malo ngā ngai fomaunga numere lua. O lo o iau na ia ai le au wau minuu mafio anga. Tō whāloloto. Whaataua a inga, maanga wa ai te itai. O leisi sui tau wā, o tuala tele alilii. Mai le tu malo sa nganga numero tolu. O loo iau na ia le tau sisi whainga whaawai. Fili nga mo oti. Whaataua a inga, ma le te itai a miu tonu. O sua tanielu sua, o le sui tau wā mai le whanga mawhale a se la. O loo iau na ia te itai a miu tonu, anga tau sa fia. Fausia le lumanai. Tau sisi I whainga whawae. Ma whao le sā kato paue nu u, sui tau wā, vai maunga numere whā. O loo iau na ia le ta I longa. Nau e tau tua, tau sisi a mio tonu, ma le tau sisi I le sesio manga.
ue to la iti sui tau vao lea vaenga whaapu whai ai o loo whaatino pea lātou whaalawi loa ma tau mawhainga uma ina e mawhai o na manu malo mai lātou sui tu malo o loo tau vai. O loo whaanga solo i ofisa o furu whaavai ngā luenga le ofisa sue tu sele malo. E sa ili pe sa whaonga ina te tau e furu whaavai se leni o polo ketse le miliona. Wa talo sa ngai le ofisa siri langolango vaenga o ati na e mole manuia i tu malo. Unasa viane to ala. Ile au whai ngā luenga te tonu o ofisa o furu whaavai. Ina ia tuwane uma reporti matulanga uma mana o mia le au sue tusi. Mole mautinoa o le pule ina le leo se leni le polo ketse. E tele i tu malo e le uma i tua lato vai ngā tupe o le miliona luna tolu. E na o le fit se la wafe wa wha matu i le maasina na te nei, ai o lo tutoe le tolu se la wafe. O le ama fai o na wha matu le tolu se la wafe lea o lo tutoe a le i tu malo. Pe a fai e mai a tutonu le ripoti, o le wha o ngaina o le 5 se lau wha se furu wafe, mo le wha ngaioina o polo ketse i tu malo. O mai ata pena mtanga lunga tupe se te ngā tupe whapitoi whale tupe. E teuina malu ai se lenia nei tu malo. Mo le toe whaamatuina pe a mai ala whai ngā whiliwhilinga le atunu. Ma ele mawhai na whaamatu le se leni. Pe a whai ele se report e tu inatu. O lona whaangaina. Wa tātou talafou mai vai whanua le nā mo le ni tai au. Manu e tele whi au mga luenga la whea ngai ma le atunu o. Le wala leo numero tasi Samoa. Tuipi le si ufofongo Samoa. Vala au mai le vaenga le maketi. Mo sau whaala wiloa e fia whaia i se tau whaamali loto. Maua le whamama avenga. Mo oe malau bisinisi. Ua so ai Samoa. Amerika Samoa, toke lau, malelalolangi atoa. Iana la leo a mo 5 fao. Fa mo iwa tasi tesi maletasi. Iwa lua tesi maletasi. Maletasi o fitu tesi malefa. Vala au nei loa i le telefoni. Valu whalua ono tasi fitu, ma whaafesili mo le vaenga o whaalau iloa. Tuipi, le si ufofongo Samoa, numero tasi.
Pui nga wa fianga o le pesi ai o le wha mai o le dengue fever. Ia matua wha atama ia no fuanga uma e tautu ufua mana no fuai namu. Wha mamala pisi mau tauta i ta whawhale. O na o le nei vai tau o timonga. Ua vai ai le tele o vai vai toa. Pau ta avale maisi mea whai tino e toa ai le sua vai. Ia matua wha mamava e nga uma nei. Ina ia tau fi ai le pepesi o le dengue fever i le atunuu. Tātou ngā lulu e whaatasi, mo se Samoa maroloina, mo nisi whaamatalaga, whaasota e mtanga wenga le soifua maroloina, telefoni ono varutasi o. Whafonga le tātou antunuu ia tātou talafou ia pe fo iona sauniam tāpena ina lena toi whafonga inatu ia toi tu inatu ia pe iona wina mai le sunga ia Martha Tamata whawai ia pe se ai ia oniso tātou whawhi fianga musika sui whewhilo i ole nei vaengo le tai au tātou whansalonga whapisinisi ia mai le mtanga luenga le sui fua maloloina ia ma le tūlanga fui lele o le pepesi ai o le whama i o le dengue fever po le fever o pona iwi ea o lo o tua lalo mai ai ia le tātou mtanga luenga o le soifua malolo ina whapena ona wa aia ia whaatama ia matine ia no whanga fui ia le tautu fua ai ma whanawhana wele namu le inseti nei o namu tu lou le whafonga mai le atuno ea ona wa whaisina mawalunga o le numera ia o le atuno ia e pe e lifa le mawalunga o numera nei ia o le whanawiti ia po le whanaua onga ia pe na o ta ua i le teimi mosola o le na tu ina mai le whaasi silanga talitonu fo i le na maua le tātu watuno ia le whaalinga fo i mai le awhionga le ofisili o pulenga o le tātu mtanga luenga o a onga manga nuu le awhionga ia e au Christopher Hazelman le na ia ta uai ia i lunga o le polkalame lea le whailo au le mtanga luenga o a onga manga nuu ia le whaawawa i peo nisi o tuwanga a nisi o le whanaua onga ma nisi o a onga i to tonui o i tu malo lea e tu ina mai le riponti mai le mtanga luenga o le soifua malo loina lea e mawalunga ai ia le foi numero i la toa lo fa pena ona a fia pe ona fuilingoa tulanga ina a fia i le fa mai le nei o le fivo pona hivi a fualai ai ia i le fasi silanga tuina mai ia i le tantu mtanga luenga o onga manga no o vai maunga tasi vai maunga lua fale ante tasi ma le lua ana tasi ma le lua fa pe masanganga mantua o le vai ngala vai o i tu malo ia i le tantu mtanga luenga o onga ese mai ai i vai nga voi o i tu malo fa palota ia o le tantu vai nga le po le official commission fa nga palota e ai foi ale vai nga ia ale tantu mtanga luenga o onga e fa ngo fie foi le mo la to le fantatianga o la to por klame ia ma fa ngo fie foi fa tulanga na wa onga mantua la wa onga la i to tonu i tu malo ia pe no ta wa mo to lo winatu mai a onga a mata ia ma onga tulanga lua i le vasenga tasi anga i le vasenga fitu ia o i tu malo nei e le o mawhai o na elfana wa onga ona o tulanga popole ia ma le manunga foi lele o i tu malo nei ma tu tono i tu malo nei o le mawalunga ai ia foi numero i la tu o le a fia i le fiva o pona ivi politenki fiva ai o isi uma i tu malo ma isi a onga ia pe o le onu tua ma vai ko pena pe o ano ma a fa le alili le fanga le ipata ia fa pe foi le moteli se la fai ia pe o vaenga na la o le to ia e umai le soa onga ia me se lava ia foi nisi ia o tonu le tu malo ne na o le senga valu ia ma
onga kolisi maululunga le foi na mai ele tu alalo mai le mtanga luenga wa onga ia inisi ia onga tu maoti ma onga e kalesia fa pena ona silani sileifo ia ile tulanga o le soifua maloloina o le whanau male maualunga o le fuai numero whanau lea wa afia ia i le whamai o le fiva o pōna iwi whaftai e fo i le whanto whala inga ia me se fo i o le se tō whawa e le tātum tanga luenga wa onga ia me se ai mantua le na tā ua e le fionga ia e au e fua lava le whautuanga i tuina mai ia mai le mtanga luenga o le soifua malolohina mantua e peye va lua lava vaenga nei e me se mtanga luenga nei ono le soifua ma le manu puipui o nei anu mawhanau ia e me se fo ia le mutanto moli mawina tausanga i lua fese fuluiva le foi na afia e foi le tanto wantu no i le fama e foi le o le misela fa solo mai foi ma fama i le na afia ile lano langi a to le covid ia e fua uma vaenga na i le fautuanga mai le tātou tanga luenga o le soifua maloloina awa o la tau nei ia o lea e tulou lava i le nei vaenga o le taia a pei o le tau whao ai le ola male oti tulou whafung mai le tulu ia pei o la tau ia le fisosoani pei o le tu i le valea ia a po ia fo i le malu le tunu i mai ma ngase a fia i fo i le tunu ia e tātou te sulu le whale mai sulu mtanga luenga o le soifua maloloina ia me le fa malom fa talo fa toi foi ia il tanto fa tonu le tanto tanga luenga le soifua maloloina ia le pulenga ma le aufenga luenga ma le tanto tanga luenga ia ile tulanga foi le nga luenga ele o fa pena ona malolo ia ma ele o ma fai foi ona nofo ia matuina mai ia malongo pu ia li foi le malo le atuno ia lato faasisilanga faasalalaunga ia malitulanga wo iai le faamai lenei o le fiva pona hivi tono le atunu ia me voi le faamalo atu ai sunga ia lii matamaitai fomai ia o le autausi soifua ia me se ia le mamalo le atunu u lea ua nai mafuta mai ia ina le tātou fale mai tele i mutotua fale mai fo i tuasivi ia me se ia fale mai fo i tu malo ia o lo fa penaona nga e foi ma fifio foi le mamalo le tunu ia ua ina ua tinga ina foi ia fa penaona mo foi ma il tino ma nga singase ia pe foi ona ia ile ni taimi le ua lo suma le tasi minuto tele tu la valu tato tala tato le telefoni lo tasi fanu lua lo tasi fanu lua numero fen vara mai ai famlia nga so fo ma so fanau ia me se foi ia o le Talofa ia me se fa manuanga foi se so fa pitoa ia la tou sa fo benau so fu fa na mai le so lo suma le tasi le nei ia o le nei masina o yu lai lo afe lo se fululima ia pe fo yo na fa mana tuina ile nei aso ma le nei tausanga se tausanga e fa popo ile so fu ma le ola ia o se so fa ma foi po se so fa manatu fa Talofa tia Mrs Onalote fa pe mai Talofa good morning man wianga ngoli ni va yaso alofa ya mo a inga umai Samoa God bless ma futu mai nai Brisbane ya i Australia ya le sunga fo ya misi Sonalote ya fa pe na ma futu mai ya tai au manuia fa Talofa tu ya ile nei vaenga o le tai au fa pe na fo ile sunga ya vai moana seu malo ia mafuta mai ia i tunu ua mamau ia pe ona ina faatalofa mai ia ina iona matua ina i laulii ia le apai mulianga faapea ia se nani le apai malo soifua ma le lage mai ia o lua matua God bless ia alofa atu ia nisi o le malo le atunu ia leai mafuta mai luga ia o a tatou Facebook page ma le YouTube channel ia o lova pena un tuina mai ala tu malo faanga ia i inga i Samoa nei mantole tala tātou leina lua tasi whanua lua wala au mai e foi ia a wafam ni anga o soifo mas whanau ia matulanga o aso whamamanu mas whamanatu pe foi o na iai ia i le nei vaenga o le taiawa meise o le nei foi tausanga ia umwhai ai o na whaopopo
ile soifua maleola nisio itu ile tatou tal ai talonga mawalunga tau mawhainga ale autamaitai ale tatou atunu ya lena tausini oi fo ile taamilusanga o le Oceania National Cup o OFC Women's National Cup ya lena tau mawhai atu ai ia ile talonga semi-finals pita iani ia ele imanuia le lana sa ilia I lole tulanga tolu mal tulanga fa male au fiti au tamaita ia fiti ia o se tulanga fifia ia masitana fifia fo il tanto watu le manu malo ile la talonga sa ilinga o tulanga tolu mal tulanga fa ia ma fiti le manu malo ai sa mo ia fiti ia I ai elua ile le ai ia pe ele itau ai ia le au fiti ile ai unga lao le tamilusanga le nei na sa ili champini ai Solomona ma Papua New Guinea ya mai al talonga le nei ya wa manu malo ai ya le auta maita ia Solomona ya ile OFC Women's Nation Cup le ana faia matali malo ai le tunu o fiti ya le lawa sola ai ya le tunu o Solomona ya male ipu fo yo le tamilusanga ni ya tamaitai le ana faia I fiti ya ma o se tulanga mata ina matulanga matango fie fo ile mawalunga malisi tia o tau mawhainga o alo mawhana wale atunu ya pe ilunga ya amese fo yo tulanga tau I talonga ya mese fo yo le si talonga le sa fai fo il fai ngol vai aso le ulwai talonga le tanto au man Samoa lalo le taita inga ale sunga ya le malu tusipis le sunga le fai aunga ulu ya le manu ya le fo na le manu ya la tu tam fainga ya a fu to fo inisio fantale noanga ya manisio interviews ya pe fo on fatu taia ya mama wo fo inisio ala ata ya mai New Zealand ya le na fisilingi ya se ta si fo yo o tu sitala ya le tatu fa ya on pole aso na ngona ya il talonga ya pe na ya ta u mai fa pe mai ya o se tulanga fifia na ya o talonga mua ya e uia le imanuia ya ai se tulanga fuile le effort ya male tomu fainga fu ya lo mfana ya se tulanga le ya ma o le tilo loa ya ivaenga fu ya sa lape tomu fainga fana ya me se fu yo o alo le tunu o lo tawa veina le tanga vai o Samoa ile le tamilusanga la le wolo mane ya o le Pacific Nation Cup ya le ia tatou tonga ya mafiti me le wofi mai tonu mai Japani le tele na fatamilo pe ya la o aukuso ya pe au kuso ya le fofua ya matalia ile tamilusanga le ala mo mota aloi male au fiti ya mantua le au fiti le na fato ila loina ya le au Scotland ya ile la tofu talonga ya mantu test match uma vaenga ni ya ele yo tamilusanga ya pe na ye for the Pacific Nation Cup ya onisia vaenga fu ye tatu tal noi ni vaenga tao ye ile tu talonga fama loa toi fo ile tatu tanga luenga talonga ya maleanga omo fifiu tangata ya mese fo ile fionga ile minister official pulenga le pulenga ya male tatu tanga luenga o talonga ya le tapo ia fo faiva le atunu mo mantu pe yo le tanga luenga fo le ni ya o le ala wa tele na tuina tu foi le manuia ia o le tanto malo ia pe sa government body foi le e fe so ani ia I so se talonga lava fanto te tono le tanto tono ia ma fa pe na so ani atu ia ile ati na ina ia so se talonga e se tono le atu ia le ngata I talonga I Samonei ia mi se foi le vai fa foi tulanga o tamilusanga fa vau malo le wa lua se male iva minute o tele tu la e valu se na fa fiangol ne vai ngol ta to liu mai fa wa tanto por clame le Talofa Samoa fa fianga mai le colisio vai monga
Ausile fa fofonga nai pe senga usio unu umoni o chedi ibi vai fanua o mao chana tofia e asomua awala balenga chua ne machangi tonga ina sa asomua ole me ayuli uli lo umacha chichiwa ine awa chumua ole apui pui le tu mane fane lua o tu la fane pofonga ole ala chaua uchaile uo mane fane cholu awala balinga nuchuane machangi chonga ina sa somua ole me ayuli uli lo umacha chichiwa ine awa chumua ole na lava muotofa ile malare mulinu uchiafa ole malayo mahlo inna ia tu me basa Samoa soya le fafa soya la ia soya le pechona ilani Sio umai le ama changa sama lupui pui na iona tulanga pa solo mai tau sanga suya ka abai telefono changata sini ona fata mo e ile ala se ivalo ia ele tele changata male malo a uacha apele ala la fana ele mauta otofi nga le fame anga fulu o kule ita ina lupe se e mauta o asua o le sala tutu ma le sala toto sulu le pangota ua o la mangosa o loto ole na lava ole na lava muotofa ile malai mulinu uchiafa ole malayo mahlo inna ia tu ole basa Samoa soya le fafa soya la ia soya le pechona
raindrops high above the chimney top. That's where you find me, oh, somewhere over the rainbow. Bluebirds fly, and the dream that you did to, oh why can't I? Well, I see trees of Greenland, red roses too. I watch them bloom for me and you, and I think to myself, what a wonderful world. Well, I see skies of blue, and I see clouds of white, and the brightness of day. I like the dark, and I think to myself, what a wonderful world. The colors of the rainbow, so pretty in the sky, are also on the faces of people passing by. I see friends shaking hands, singing, how do you do? They really say, I love you. I hear babies cry, and I watch them go. They'll learn much more than we'll know, and I think to myself, what a wonderful world. Someday I wish upon a star, wake up where the clouds are far behind me, where trouble melts like a lemon drops high above the chimney top. That's where you find me, oh, somewhere over the rainbow, way up high. The dream that you did to, why, oh why can't I?
lenga o le ma o e poa o lo va ana ta isa e to e sali wana sa isa sifo ele ai ma se fuanga awa sa wai lo lo o to e sali wana sa isai to e tanga I uta awele kuala au sa tuku ile maunga Le wala leo numero tasi Samoa. Tuipi le si ufofongo Samoa. Vala au mai le vaenga le maketi. Mo sau fa la wiloa e fia faya I se tau fa amali loto. Mau le fa mama avenga. Mo oe malau businessi. Ua so ai Samoa, Amerika Samoa, toke lau, ma le lalolangi atoa. Ia na la leo a mo 5 fa mo iwa tasi tesi ma le tasi, iwa lua tesi ma le tasi o fitu tesi ma le fa. Vala au nei loa I le telefoni. Valu fa lua ono tasi fitu. Ma fa fesili mo le vaenga o fa la wiloa. Tuipi le si ufofongo Samoa. Numero tasi. Nisi o tātou whawhiwhianga musika sui whewhiloi o le ni fui vaenga o le tai au pei fui o na whawhonga mai le tātou atu no o le whawhiwhianga na mele au whai pese le RSE band ma le musu atu e ai le ni fui vaenga o le tai au te itolua ina ma le mamalu whawhonga anga le tātou atu no a me se fui o le tātou polkalami o le Talofa Samoa ia whamalom whatalofa atu ia i le tātou atu no i le ni fui vaenga o le tai au tali tonu ia ua telefoi na poloka lungo le awala ia mo le mawina foi ia le fufusi foi o le traffic ia mtulang papena ia maletoa ia e foi o le whanaua onga i le nei foi vai aso pe foi o ta ul timi posola nisi o onga ia nisi foi o onga lo mfai o na el nei aso ia pito la au foi o matua i le moli ino whanau ia onga ia maleusu mai e foi o le mamalo le atu nuu ia i le amatalia o tiuti mga anuenga i le nei aso fua ia meise ai o le nei vai aso ia le aso losu maltasi le nei o iulai luafe luasifun ma le 5 ia whamalo antoi foi le tātum tanga anuenga o leo whalpuipui ma leo le toi fuanta ina ia i le lantou foi pito la au ia ma le lantou foi ngā anuenga ia i tai au aso te itasi ia ma vai aso te itasi tūlanga foi lele o le whansoso ina o ta avale matamu whai tu I titi al tūlanga I le whai o sina poloko le awala ia i tai au ia me se foi le fiafi whai o le usu mai o le tootele ngaluenga ia o le manawa foi whamalo foi ia I le mamalu o tātou avita avale lau pasesi avi taxi ia ma tātou avi pasi whamalo tui foi ni vaenga o le tai au ia I lau pasesi malu ia whapenao na malu tia ma malu pui au le tua ia I tau sunga po tau awhionga foi tau tei o le ala ia le whaingo fiela o tau pito la au I le tau tua ina foi o le mamalu o le antunu I tulanga whemalanga inga whatalofo foi I nisi o sui tau wā ia mesi foi nisi o vaenga wha upu whai ia o lofa pena foi o na tau sini o mo le whainga whiringa le tātou atunu le awa tātou whai tau vai aso ia ma tātou whai tau aso foi le tūlanga ia I le whainga whiringa le tātou atunu mantua ia o le nei awa I tau I lata I tā ia mai tau na wā ma tau foi na wā foi ia tūlanga ia I whainga whalawi loa ia ma tūlanga foi ie o anawa tau o vaenga wha upu whai ia e mese foi ia o sui tau vata I tasi o le awhapena o na tau vai no fo I tu malo wa mantua ese o maa ia vaenga foi e whapena o na fina wina sui tau vai mese foi o vaenga wha upu whai ia wala wale manuia
lau tele o tangata uma ese uma foi pe foi ona whaafonga tātou atunu ia tātou talofou ia ila vaenga whaupwhai foi leo le vaenga le Samoa le papati lena whaafonga ili tātou atunu ia i sui tau vai o le a tau vai lalo le fua le vaenga le Samoa le papati ia ma lātou foi au nanga e ofo atu I tu malo pe a whapea e tū la I mai pe a whapea tū la I mai ia e tū si au ai I tu malo ia e se e mai le no foli tu malo ia I to tonu ia o le fono a hofa I tu la fono Samoa pol fono le pale mene wa mantua o I le ta oto ai ia le fata tiango tu la fono te wino tu la fono ia o le fa o fino nisio tu la fono fou ia wa mantua o vaenga I e tilo ai tai o le tatou atunu ia o le atina ina o le atunu ia o le malu pui o le atunu ia o le fausia o tu la fono e pou wai fo I le atunu e tu langa le saunga le mu atinae ia a me se fo o vaenga e ao ona muli ta ia e le mamalo le atunu ia me se fo I Samoa nei ia a me se le vai fafo wa mantua ia e le tala no fo ia Samoa ia na o Samoa ia fo ia vaenga tilo fo ia I malo te tasi fa vao malo ia a me se fo ia o malo le tau pulenga ia matulang fa pena ia pe ia vaenga ia e lasi ia fo le sila ia matepa tau la ia fo ia tatu te ta ia fa malo to fo I vaenga fa upu fai ia o lo tau va o mai tuton ia ele ngati sui tau va I vaenga fa upu fai ia au sui tau va te tu te to tasi po vaenga ia tu to tasi independent candidates ia mai tu malo te tasi ia ele fai ngofie fo ia wai e moe fo I tu lole nei tai a fai malo longa po ia ma fo fo ia e longa le se fai nga malo longa a ni sui tau va tu lole fa fonga ngale wa ta tu tal noi vaenga ni ia wa pe o le nei ava tau ia o le vaenga e telen tal noi ia o fai nga filfilinga fai nga palota ia au kuso ia wa lewa o lena fo o le fai nga filfilinga sa mole nei o le tau sang fo ia o lewa ia le fai nga filfilinga e mantua ia e tātou tele tau mate male tātou le mafofauina e iei vaenga whape on tupu I tonu o paya inga wa e iei me tupu ia o tātou tana noa I whampena ia e tele ina mali e inisio o to'o ia e mese fo inisio fina ngalo le antunu e tuina mai ia tātou fitfiri male tua ia o ai lava tai o le atunu e tula I mai ia o le whainga fitfiri nga lava ia mai le atua e mese fo ia o whainga whiriwhiringa o te ita ele atunu. Ia o lo ia ao le atunu. Ia o mantua o lau pālota. Ia ma lau whiriwhiringa. Ia o lo o ia te o e whapena. Ia o na fuilengo. Manuia uma i tātou uma. Ia wae e iei vanga fui. Ia o nei. Ia o tae au. Ia ma le temi wosola. Ia o vaenga uma i e tilo uma i tātou uma le whainga whiriwhiringa le tātou atunu. Wha malom wha talofa tuai. Ia i vaenga wha upufai. E fitu vaenga wha upufai ia leoa wha pelaona tau va ia mo le whainga whiriwhiringa le atunu. Ia e me se foi ia i le mo tele sala whai wha talofa tuai ia i le molunga le tātou atunu o loa mau i le mo tele. Ia me se foi tu mua nei ia malitulanga foi le ia o le whemananga inga I motu e lua wha maloa tuai le pulenga o vaa company vaa o Samoa le tātou atunu. Ia me se le pulenga o wafu mataulanga ia tātou wafu I nai muli whanua masale longa ia me se foi ia kapiteni malana ia au va ia le foi ina foi lea ia o Samoa malanga le atunu I motu e lua ia ele whaingofia wa e whai o le mātau le savili ia o le mātau o tūlanga winga o le tau I lunga o le sami ia malwainga wile pe sua tutui pe sua pepe ele ia o vaenga umana e tilo ia le kapiteni ia whamalo e le whaingofia foi la o tau pito la au o le nei wato e 5 minute o nā tale o le itu la iwa o tātu e foi le si ui ma le tawalunga o le tātu por kalame ia o la foi se upu se talo o le tau tamali I le nei vaenga o le tātu por kalame o le Talofa Samoa manu a vifale o tau fina ngalo ia e poto ale tau taia le atoa I o lona vaa pe o la le upu
ai tai to luai na pea fa wa pea le tiu te masani ya la utu ona ya lo ma tu fa to va foi tai to luai na fa fi fiang musika sui fe filoi por kala me fanga solo al tatu wala leo le ni va enga le auli ni va enga le tai au le ni va enga le aso ya fa pena ona fa manuia le tu ai tiu te manga luenga le afia ngai ai malo tatu wantu au taulunga ya le tatu por kala me ole Talofa Samoa mantua taleiva fa fonga le antunu ya tatu Talofa me le tio fa vo maloni sila ya ile ngana fa Britania ya ile nei fo ivaenga ole tai au le aso fu manu telina ya la singa uma ya mese foi o tiu te manga luenga le afia ngai ai le tatu wa tunu le fale male fa fo tapo inga mountain amtama ma tutua ya manisha le malo le fa nau ya fa manu tele le tua